Hajme! Hajme! Gospe moja! Pa koja ovo bomba prošla nam? Ha, svitu moj, tičite me, tičite me! Oli, ne vidite da mi noge drže tu. Hvata me, batikor u srca. Ha, evo me uvatila, mala me snaga uvatila i pa mi je mrak na oči. Nima druge svitu, nima druge svitu, grevan, grevan umrit. Evo me, evo me, evo me i sad sam umr. Pričinja mi se, moj bebica. E, moj bebice, čo si me bidno ostavija vika žina, nije tebi staro do tvoje džove. Maka si poša, da si bore reka, džove moja volija sam te, ljubija sam te, a ti još si reka da sam te ja saterala u greb, učinija si mi sramotu ispri cilega svita. A volila sam te više neko anđele na nebesin, jesane. A oli nisana, ko ti je pra, ko ti je pegla, ko ti je kuga rođena, te mater ne bi tako držala ka ja, e? Naš, bepice, usnila za noćas kako zidimo za obidom ti i ja, a iz kužine vonja paštica da snjoki nako kako ti voliš, vonjanci da sam se okrenila da vozmem prijate, ti si nesta. Zauvijek si nesta i ostavija si me bidnu, napuštenu samu i bez pinezi si me ostavija, znaš, bila sam ti u brata Juba, znaš šta mi je reka, miče mi se kurbetino svrada, bili kurbetino, jedna brata si mi zaterala u greb. Gospe moja, kam je to reka, mislila sam da ću vrit, ovod bi se stvorija jedan grob i rekla sam, džove, ti moraš u vrit. I tila sam, i popela sam se na jedan esti kat i tila sam se baci na glavu. Ali jope nisa, naš bepice, ko bi ti dolazija na greb, ko bi razgovaraš tebom i ko bi ti čistija sve, e? I rekla sam, džove, ti moraš biti i zmija jutica, e? Nisi ni ti ripa bez korijena, ostavija je tebi tvoj bepica i misli, znaš, bepice, prodala sam ti brod. A je se jutiš, a? Ali znaš da mi nije bilo lako, tako je sve skupo kad su mi došli računi od šalturice, od pogrebnega, od letrike. Mislila sam da ću se ubiti, a tek od telefona, znaš Boga ti da ja ne pričam puno, znam o smalenom sam pričala dva puta i znaš koliko mi je došlo 1200 kuna i rekla sam, džove, ti moraš umrit. I tila sam, znaš, i popela sam se na 12. katila sam se baci na glavu. Ali opet nisam, znaš, šta ću, ko će mi tebi dolazit, e? A znaš da sam ti donila ništa ča ti puno voliš, slobodnu Dalmaciju, e? A znaš šta, sva šta bepice pišu, tuku se, svađaju se, a znaš da sam i ja na crnoj listi, stalno pišu o plavušama, znaš, nije mi bilo lako, ali ja ništa nisam kriva, ti mene znaš i prodala sam ti garažu. A jeste jutiš, ali bebice, znaš kako mi je, ostavija si me bez pineze, ja nisam kao ona kurbetina tonka od pokojnega kunja da luke, znaš, čin je uliza u greb, oma je otišla sa svojim šefom u London i znaš čaj je kupija, dva Armani odjela kupija, četiri vešte kupija u postole okrog godilske kože i boržu, a pogledaj mene zirotinje kakva sam, ne? Ali ja sam rekla, jema ja zboga bepicu iza sebe naš i bepice prodala sam ti alat. Ali nije meni žalata, žal mi je samo onog francuskog juđača, si me s njim jedan popizija po glavi. To mi je najdraža uspomena na te. Ali bepice, došla sam da ti ništa kažem, znaš. Ono kad si ti umra, onda je došao vi moj šef Ive, dobar je čovjek, znaš šta bi je reka. Goriđove, vi tako šesni, tako lipi, tako mladi, ne smijete venit. Jo, gospe, kad mi je to reka, meni se nakon malo zmantalo, pa sam se naslonila na nje, da Bog da crkla ništa nije bilo, bebice. A jesam, bebice, bila sam žnjina, ali samo dva puta, da Bog da crkla, nisam trije, znači. I on je za meni reka da ja moram poći na službeni put u London s njim, ali samo 5 dana naš, a ja za njemu rekla da ja bez Boga bepice nigdi nisam tako daleko išla i to aeroplanom, pa sam mu rekla da te dođe pitat Bogu li je.
Ali neću mi puno naš i kupit ću ti ništa. Ja ti puno voliš i ća će pokojni kunja da Luka crkni o muke. O bebice, volila sam te. Volila sam te više nego anđele na nebesin. Jesan. Adio bebice moj.